الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна тӀа хилда, из хьавера РабиӀул-Аввал бетта чу хиннад из, 12-гӀча бийсан малх хьакхетара гаргга Ӏуйре хьагӀоллача хана вай пайхамар ваьв, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Из пайхамар ший цӀи Мухьаммад йолаш хиннав из, Дала сигаленашкахь малейкашка Ахьмад аьнна цӀи йоаккхаш хиннав из. Вай пайхамар дунен чу вар, адамашта къахетам шийца бахьаш венав из, жинашта шийца къахетам бахьаш венав из, хьайбашта шийца къахетам бахьаш венав из, хьатӀайоалаш йола гаьнашта, баьцашта кхыметтел шийца къахетам бахьаш венав из. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, адаман, жинан из къахетам бахьаш вар фуд? Адаман, жинан къахетам бахьаш вар да тувлабеннача наькъа тӀара хьа а боахаш, лире болаш болча нийсача наькъа тӀа уж оттабеш, бусалба дингахьа уж хьачубоахаш, Даьла ца а вайташ, ширкалах дӀа а боахаш, вена пайхамар ва из. Пайхамара асхьабех цхьан асхьабо йоах куц деш: из пайхамар валале хьалха шога нах дар тхо, кӀалвисар вуаш нах дар тхо, жӀаргашта гӀулакх деш нах дар тхо. Пайхамар варца цаӀ волаш волча Далла гӀулакх де доладелар тхо, бусалба хилар тхо. ЖӀаргашта гӀулакх дер дитар оаха. ВӀаший къахетаме хилар тхо, юкъе вошал эттар тхо. Иштта хьайбашта къахетам бахьаш венав из. Мишта венав? Кхыметтел саг хьайба бахьанца ялсмале ваха йиш хургйолга хьабелгалдаьккхад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цхьа кхалсаг ювц дийнахьа марха кхоабаш, бийсан Ӏибадат деш йола кхалсаг. ЖожагӀате яхар из, бахьан фу долаш яхар из, циск бахьанца яхар из, аьннад. ХӀанз циск вайна гарга дукха мах болаш хӀама дац из. Из чу а дилла моцал цо далийтар бахьанца Дала жожагӀате яхийтар из, аьннад. Цхьа саго дӀатӀаваха вувчар хий даьккхача, шийна хий менна ваьлча, цу юхе хьогал кӀалдиса уллаш жӀали бӀаргадайра цунна, цӀаькха Ӏочуэхта ведар хий даьккха, цунна хий молдар цо, Дала из бахьанца ялсмале вахийтар из, аьннад. Урс хьокхаш кхыметтел хилча бежана, устагӀа, урс ира делаш, Ӏадалара кӀаьда-мерза делаш, урс хьакхар сиха делаш цунна лозадергдоацаш яхаш, белгалдаьхад элчано. Адамашта мо цу хьайбашца къахетам бахьаш венав из. Баьцашца, гаьнашца къахетам бахьаш венав из. Согтал гаьнаш ма кагъелаш аьнна нахьи даьд пайхамара. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, из вахьи доссале хьалха цхьаь висар чам болаш, цхьаь Ӏе чам болаш, ха ухар цунна аьнна доагӀа. ГӀарул-Хьира яхаш цхьа лоамагӀа йоаллаш моттиг я, Маккара дӀаараваьлча, Маккара дӀахьежача бӀаргагургва из, цу лоам чу йола пещера я из, цу гӀар чу чу а ухаш, цу чу хиннав из Ӏеш. Далла Ӏибадат деш хиннав из аьнна хьоахадаьд Ӏаламнаха. Цхьаболча Ӏаламнаха, Даьла хьоахавар, Даьла цӀи яхарца дар цунна. АллахӀ аларца дале, кхыдола Рахьман, Рахьим аьнна дале, Даьла цӀи яхарца. ШоллагӀа болча Ӏаламнаха йоах, уйла ярца дар цо Даьла хьоахавар. КхоалагӀа болча Ӏаламнаха йоах, ИбрахӀим-пайхамара шариӀатаца дар цо цу чу даь хинна долаш дола Ӏибадат. Цун чу Жабраил малейк денад цо вай пайхамарга, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, «اقرأ», Ӏодеша, аьнна. «ما أنا بقارئ», аьлар аьнна пайхамара. Со дешаш вац, хац цунна. Пайхамар дийша хиннавац. ШозлагӀа деша аьлар, кхозлагӀа деша аьлар, пайхамара со дийша вац, «ما أنا بقارئ» оалаш хиннад. ХьатоӀавир из аьнна Жабраил малейк хьамарха а велла, дӀахийца деша аьлар, «اقرأ باسم ربك الذي خلق» яхаш дола Къуръан аят эггара хьалха вай пайхамарга доссадаьр да. Цул тӀехьагӀа чу а вена, Хадижатага из дӀадийцача, Хадижата цунна кӀаьнк, бакълувш саг ва хьо, тешаме волаш саг ва хьо. Цунна дика мел йола оамалаш Ӏа дагаръяь, цун сесаг хиннай Хадижат цу хана. Дала хьо зӀы воавергвац хьона. Хьона бӀаргадайнар тамашийна хӀама да хьона, аьнна, цо хьадийцача хӀаманца иман дилла из бакъвар цо, аьнна доагӀа. Цул тӀехьагӀа цхьаболча Ӏаламнаха 30 бетта, цхьаболча Ӏаламнаха кхаь шера кхы вахьи ца доагӀаш ха яьр цунга, цул тӀехьагӀа юха вахьи аха доладелар цунга, цунца цхьана иман дуллаш, Ӏаьлас иман диллад. Кхыболча наха иман дуллаш, нах Ӏайнаб цунна, къайлагӀа ислам дӀакхайкадар къайлагӀа хиннад. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьавеллале хьалха да венна хиннав цун. Цун да ӀабдуллахӀ яхаш ва. Цун нана Аминат, 6 шу пайхамар даьлча еннай из. Пайхамара нана Аминат ший ноанахой бахаш Мадинате зерате яха цига цӀайоагӀаш, Мадинатера Макка хьайоагӀаш наькъа тӀехьа 290 километр никъ цар хьабаьча хана, Овба яхаш юрт я, цу метте кхаьчача хана пайхамар уллув волаш 6 шу даьнна нана елар цун, аьннад. ЦӀаьхха цхьа кхалсаг хиннай царца, из цига дӀаелла йола. Пайхамара да Ӏабдуллахь а Мадинате дӀавелла вола. Пайхамар ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, зӀамига волча хана, 8 шу даллалца, 6 шу даьнначул тӀехьагӀа 8 шу даллалца, цун даь-дас Ӏабдул-МутӀалибо лелавир из аьнна доагӀа. Цул тӀехьагӀа ше лергволга хайча, кхы цу кӀаьнкага хьажа аьттув боацилга хайча, ший воӀага, укх пайхамара даь, нанас ваь воша хиннав Абу ТӀалиб яхаш, Ӏаьлий да ва из. Цунга васкет дир ший дас, хьай веший воӀа Мухьаммада Ӏодоаладелахь, аьнна. Из шийга аларах цунах курал еш, доаккхал деш вар из, йоах. Цо лелаваьв из, цунна тӀадоагӀаш дола мохьам юхатохаш. Из Абу ТӀалиб пайхамара даь-воша ва из, амма бакъда иман дилла дац цо. Хьо бакъ пайхамар волга хов сона, оалаш хиннад цо. Ӏа хьакхайкадар бакъ де долга хов сона. ХӀаьта Абу ТӀалиб ший динах вехав аьнна оалийтаргдац яхаш, иман ца диллаш веннав из. Пайхамара даь-вежарех иман диллараш шиъ мара вац: Хьамзати Ӏаббаси. Цу шинне иман диллад. Уж бусалба дина чу болаш байнаб. Абу ТӀалиб иман дилла дац, иман ца диллаш. Пайхамара гӀом даь ва из, пайхамарга хьажачарех ва из, амма бакъда ислам чу хьачувена вац. Из пайхамар цу Мадинате, Макка, Мадинате дӀавахалехь хьалха, из пайхамарал далехь хьалха, наха дукха везаш хиннав пайхамар. Пайхамарах иман диллалехь хьалха, цунна пайхамарал далехь хьалха, цунна 20 шу даьннача хана, 25 шу даьннача хана, цӀи тилла хиннай Маккарча наха ас-Садикъул Амин аьнна. ТӀехьа бакълувш ва Мухьаммад, тӀехьа тешаме ва Мухьаммад аьнна. Пайхамара цхьан сагага хьавоагӀаргва со аьлар, никъ къастача метте. Цига хьежаргва хьо, хьавалац аьнна. Пайхамар дӀавахар, вож саг вицвеннар. Дагадеха дӀабахача, кхоалагӀча дийнахьа дӀабахача, пайхамар ше аьннача хьежа латтар аьнна доагӀа. КӀаьда ма ваьвий Ӏа со, аьлар йоах пайхамара, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Иштта балхагахьа, базаргахьа, масса долча гӀулакхагахьа шийца тешам болаш ва Мухьаммад аьнна оалаш хиннад цунна. Пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, кхо кӀаьнки йиъ йиӀиги хиннад цун. Уж берригаш дезал байра аьнна доагӀа пайхамара ПаьтӀамат мел йоацаш. Цу массарел чӀоагӀа да-кх из пайхамар цӀаккха эгӀазухаш хиннавац наха, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Кхыбола пайхамараш, Нухь пайхамаро ше эгӀазвахача: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Веза Даьла, лаьттан букъа тӀа керастал деш болча наьха ков ма диталахь аьнна дуӀа дир цо, Дала форд тӀа а баьккха, берригаш нах лаьттан букъа тӀа цунца иман диллараш мара юхе ца бовлаш дӀабаьхар. Муса пайхамар ше эгӀазвахача ший наха тӀехьа дуӀа дир цо: «Веза Даьла, из рузкъа дезар цар дегех лотте, цу тӀара хьа ца бовлаш, иштта дӀабигалахь уж», аьнна, цо дуӀа дир, Дала дуӀан жоп делар. Вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший нах ше эгӀазвигача хана, кхера теха, ког бохабаь, цӀий Ӏоухаш волча хана, ши кулг хьаллаьца дуӀа дир цо: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون», аьлар цо. «Веза Даьла, са нах нийсбелахь, хац хьона царна», аьлар цо. Иззал шийца къахетам бахьаш вена пайхамар ва из. Цу заман Макка чу болча наха цунна Ӏазап далар, цунна уллув латташ болча наха, мискача наха Ӏазап далар чӀоагӀа хиннад. Даьла вац ала яхаш, дӀаара боахаш, ара Ӏобехкаш, кхерий тӀа а дехкаш, говра тӀехьа бувзаш, шимаш дӀа а бихке, юкъе да ах боахаш, аьшкан гебаш кера чу дӀачуэтташ, букъах да хьаарадоахаш, эггара хьалха бусалба ди бахьанца еннар Сумият яхаш я, из кхалсаг бусалба динга эггара хьалха енна аьнна цӀи йоаккхаш я из. Иштта пайхамара асхьабашта Билала, Билал чӀоагӀа шийна зе деш хиннав цу кераста наха Билал. Билалага Даьла вац ала яхад цар. Билалас «أحد، أحد، أحد» яхад, Даьла цаӀ ва. ДӀаараваьккхе, ара малх бохьабеннача хана, из кхера ӀотӀабилле, бохьабенна кхера, из низ бора аьннад. Билал ийцар Абу Бакр ва, Билал цу заман лай волаш хиннав, Абу Бакр ва, мах дӀа а бенна, хьаийцар из, ший дика мехах из вехкаш санна хеташ хиннав из вехкар. Абу Бакра: «Цо сога мел дар дийхадаларе дӀаденна эцаргвар аз», яхаш хиннав Абу Бакр. Пайхамара дика хетийта хьаараваьккхав из. Цу Билалага пайхамара аьлар йоах из Ӏазап луча хана: «Билал, Хьай дега чухь дола АллахӀ цаӀ хилар со ца дий, меттаца цар яхар дӀаала, хьа дега чухь долчоа мара Дала бекхам бергбац хьона. Хьо бакъ пайхамар вайташ Даьлах дув ма буъ аз, аьлар йоах Билала. Укх сай дега чухь доацар меттаца дӀа ма аргдац хьона аз, Даьла цаӀ ва йоахарца. Иштта Билал пайхамара дукха безача нахах хиннав из, муаззин расул, пайхамара молла кхайкаш вола саг аьле цӀи йоаккх цох. Мадинате уж хьабаьхкача хана маьждиг хьалдетта даьлча, цхьацца молла ер кхайкийта веза, ер кхайкийта веза аьнна аьлча, пайхамара аьнна дош да-кх: Ӏайхача арахьа дӀаара воахаш, бӀайха кхера ӀотӀабехкаш, Ӏазап тӀалоаттадеча хана, АллахӀ яхаш цӀагӀа диттар вий аьнна, Даьла цаӀ ва яхар. Из кхайкаву тахан, хьатӀавала, Билал, хьо дӀакхайка, аьлар цунга аьнна. Пайхамара дукха везачарех ва из. Иштта пайхамара 40 шу даьнначул тӀехьагӀа, цунга из Къуръан десса-десса, уж асхьабаш, цхьабараш цунца иман дилла болча заман чухь, 6 шу даьнначул тӀехьагӀа иман диллад Ӏумара. Ӏумара из иман диллачул тӀехьагӀа дин гучадаккха болабелараш аьнна доагӀа. Эггара хьалха ХьажцӀа долча Ӏаш болхача хана, Байтул-Аркъам яха цӀа хиннаб уж, цу цӀагӀара уж ХьажцӀа Ӏаш болхача хана, уллув Хьамзати Ӏумари уллув волаш Ӏочувахав пайхамар. Цигача цунга хӀама ала бехьацар аьнна керастнаха. ХӀана, пайхамара низ чӀоагӀа бенна хиннаб царца цхьана. Цул тӀехьагӀа цар зе дар, царна духьал латтар, даӀват дар, кхайкадар долаш, 10 шу цо даьккхача хана даӀват деш, 50 шу пайхамар дузача хана, пайхамара сесаг Хадижат елар йоах. Цу Хадижата баьб цун беррига дезал ИбрахӀимгара да мел иккхар. ИбрахӀим Марията ваьв, из Мадинате йоалаяьй цо. Из пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, цул тӀехьагӀа Абу ТӀалиб, Ӏаьлий да, укх пайхамара даь-воша хиннав, из валар аьнна доагӀа. Из венначул тӀехьагӀа цунна тӀалатташ бола низ а, моттиг а, цхьан халахетарах хьаараваьнна, цунах хьацӀенвала, венна валалехьа, цхьан халахетар чу чуувзавора цу керастнаха, иззал халонаш тӀалоаттайора цунна аьнна да. Иштта дехьа а, сехьа а орц доаккхаш а, нахага иман дилийта гӀерташ, даӀват деш моттигаш лелаяьй пайхамара, ТӀаифе вахав из. Цигача шета а Дала цо дуӀа дарах, цун дуӀан жоп луш, хӀижрат де аьнна амар даьд пайхамарга. ХӀижрат дар фуд? Маккара дӀагӀо аьнна. Пайхамар Мадинате дӀавахав. Мадинате пайхамар эггара хьалха цу вай Ӏоухаш долча Мадинате вайна бӀаргагуш долаш дола маьждиг долча Ӏочувахалехьа, арахьа цхьаькха маьждиг долча метташка, хьадаь латташ маьждиг да Мадинате, зӀамагӀа дола маьждиг. Цигача из маьждиг хьадаь ши шу даьккхад цо, цу метте волаш. Цул тӀехьагӀа из маьждиг, хӀанз вай дагӀаш дола, вай ухаш дола маьждиг, цу метте Ӏочуваха, цу метте цун цӀа хиннад, из дӀавелла воллача метте Ӏайшата цӀа хиннад, хӀанз цу вай салам денна хьаараваьннача метте духьал цун ший цӀа даьгӀад. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, бархӀлагӀча шера гӀа бӀаргадайнад пайхамара, ше Макка чу чуводаш, ше Ӏумрат деш, хьажол деш. Пайхамар кхайкарал даь нах ийца Ӏочувахача, Ӏо метташка дӀачубутаргболаш хиннабац уж. Цигача уж хьаарабаьхка, машар баьб цар. Юха шера юха а воагӀаргволаш пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Уж дӀаарабаьнна Макке цар ясйита, кхаь дийнахьа укхунга хьажол дайтаргдолаш. ТӀаккха цигара юха цӀа а баьхка, шоллагӀча шера юха бахаб уж, шоаш аьннача беша уж дӀаарабаьннаб, Ӏочубаха пайхамар, пайхамара асхьабаш хьажол деш Макка чу хиннаб. КхоалагӀа долаш дола сайран малхбуза ламаза хана пайхамара из дӀакхайка аьлар йоахар. МаьркӀажа ламаза малх Ӏочубузалехь, шийна тӀехьа волаш вола саг, ший умматах вола саг Маккара хьалааравала аьлар цо. Хьалаарабаьнна дӀабахар из, кераста нахаца кхыметтел ше яь чӀоагӀо лораеш хиннав из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цул тӀехьагӀа пайхамара тӀехьа болаш бола нах, денгара ди массаза дола чӀоагӀо луш, уж нах совбоалаш, моттиг йолаш, пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Макка Ӏочувахача хана, пайхамар Ӏочувахача хана эггара хьалха: Везан Даьла, ер Макка яккхар, ер моттиг, шийна Дала даьча дикан хам беш, цу моттигех доаккхал деш хиннав из пайхамар, Дала шийна даь дика ший дегӀагара да аьнна хьалха ца тетташ, Даьла къахетам болга из, яхаш. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара хьалха из Макка йоаккхаш Ӏочувахача хана, цо, Мухьаммада из яьккхар из Макка. Мухьаммада даь хӀама да ер аьнна, наха аргдоацаш, нахага дӀайохар цо: Даьла къахетам ба шоана ер. Дала даь дика да шоана ер. Из Даьлага хьаставалар бахьанца, цунна тӀехьа болаш бола нах юха шера из юхавоагӀача хана, укх шера хинначул иттаза дукхагӀа нах тӀехьа болаш вар из юха тӀаккха юхавоагӀача хана. Иззал Дала тӀехьа совбаьхар цунна, хӀана, ший дегӀага дуллаш вацар из, из Даьла къахетам болга кхетадеш, из хьалдоаккхаш вар из. Пайхамар ше Макке яьккхача Мадинате юхавена, Мадинате ваьхав из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀехьара хьажол деча хана: «اليوم أكملت لكم دينكم», яха Къуръан аят дессад Дала цунга доссадаь. Тахан дин хьакхоачашдаьд шоана, шун дин хьалдизад шоана. Даьла шун дина раьза ва шоана, яхаш дола аят дессача, Абу Бакр, Ӏумар, пайхамара асхьаб Абу Бакр вийлхар аьнна доагӀа. Юстара ваьлар из, нахаца йистхулаш вацар из, дӀахаьда ха яьккхар цо, асхьабаш чу а баха, хаьттар цунга: «ХӀана велх хьо? Деррига адам гӀад ма дахадий, Дала дин хьакхоачашдаьд ма йоахий. Хьо хӀана велх?» аьлча, Абу Бакра аьлар йоахар: «Ер пайхамар Дала дунен чу вайтав ший дин хьакхайкаде. Цо хьайоах са болх чакхбаьннаб. Пайхамар валаре хьаж етталу сона цун къамаьлах», аьлар цо. Пайхамар валаре хьаж етталу сона цун къамаьлах. ХӀана аьлча, Дала шийна деш диканца сакхийра цунна йоах, из пайхамара гӀулакх чакхдаьнна волга. Цул тӀехьагӀа ши бутт сов хӀама яьккхаяц пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Мовлат бетта 12-гӀча дийнахьа хиннад. Хьавер 12-гӀча бийсан хьаваьв из, валар 12-гӀча дийнахьа хиннад цун. Пайхамар Ӏуйрийна веннав, иштта ийс-итт долаш цу хана юкъе веннав из. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Ӏуйра ламаз маьждиге даьд. Пайхамар валар корта лазаш, из лазаш долаш хиннав из леча хана. ТӀаккха из корта лаца аьнна саго цхьа новкъа кхеташ яц, Дала пайхамара денна хоза лазар да-кх из, деций? Дала иштта пайхамара наькъа тӀа далар вайна долда. ХӀана аьлча, пайхамар валар корта лазаш, иштта цу лазара тӀа валар из аьнна доагӀа. Пайхамар ваь ха я ер. Шийна хьаваь волаш вола воӀ ваьча шера Ӏакъд даьчул тӀехьагӀа кхы из дагадохаш вац кхийла да. Цхьа эзар ах эзар шу гаргга ха йоллашехь пайхамар ваьв яхаш, мел наха сакъердалу цунца. Адам тиллараш чура хьадаьккха, иман лираш чу хьаштдаьккха, из бахьан долаш Дала дунен чу хьавайта пайхамар ва из. Даьла къахетам ба из. Из пайхамар дукха везар, хьайна пайхамар везалга, хьайна из пайхамар хьай цӀагӀа хьоахавар хоза хеталга. Из пайхамар ваь йолаш йола ха дагайоаха, пайхамара асхьабаш хьоахабеш, сагӀа далар да цунгахь. Пайхамара салот даккхар да цунгахь. Къуръан аят дешар да цунгахь. ДуӀа дар да цунгахь. Бусалба нах вӀашагӀкхетар да цунгахь. ВаллахӀи, дӀачухьажа ца болхаш бола гаргара нах юха вӀашагӀкхийтта, цхьан истола гаргара нах Ӏоховшар да цунгахь, вӀаший къинтӀера бовлар да цунгахь, дика хӀамаш дувцар да цунгахь. Дуккха дика хӀама шийца долаш да-кх мовлат. Дала вай къаман из деша а, пайхамар дукха веза а, иман, марзо дегех тохийла. Къуръан аят доссадаьд: «إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». Далеи малейкашеи пайхамара салот дехк шоана, оаш а салот дала иман дилла нах, аьнна, Дала Къуръан аятаца соцадаьд из. Пайхамара салот, из мовлат яхар доккхагӀа дола салот да-кх из. Пайхамара доахаш дола салот да из. Пайхамар хоаставеш из Мадинате ӀочувоагӀача хана «طلع البدر علينا» яхаш йола, из лазам йоаккхаш, цунна духьал бахаб уж. Иштта пайхамар дукха везар да-кх из. Амма бакъда цхьа хӀама аргдар аз, цхьа хӀама. Вайцига мовлат дешаш вай хилча, миска нах ма бита аргдар аз. Дукха моттиге дехьара-сехьара наха бовзараш, безараш хьа а бийхе, хийла хи ваха миска саг хьа ца вехаш. Кхайкарал дергдар вай юкъе къаманга, Ӏайха мовлат деше мискагӀвар мичав хьажа, кӀалвисар малав хьажа. СагӀа мискача наьха да, къеча наьха да. Мовлат деш хьавӀашагӀкхийттача мажлисе дунен къамаьлаш ма дувца аргдар вай. Из пайхамар вайна дукха веза яхарах а, из пайхамар вай могаваьв аьнна, пайхамара тӀехьадазар хилац вай, нагахьа санна цу пайхамаро яьха хӀама, цо леладаь хӀамаш вай хьадеш деце. Пайхамара из леладаь дола гӀулакхаш леладе деза вай. Пайхамара ше яьха дола хӀамаш, цун гӀулакхаш, цун моттиг, цун никъ, цу пайхамара суннатана тӀехьадаха гӀерташ, цхьа хьадис Ӏомаде гӀерташ, цо баь болаш бола никъ хьаӀомабе гӀерташ, цо леладаь долаш дола цхьа хӀама совдаккха гӀерташ. Пайхамар Маккара Мадинате хьавеначул тӀехьагӀа цхьа ламаз жамаӀат доацаш дацар цо, йоах. Хьал вай ламаз жамаӀат де Ӏомадаргдар вай укх мовлат бетта. Пайхамара суннат ма дий из. Из мовлат дешар миссел цул чӀоагӀа дезагӀа долаш да из. Пайхамара раватиб ламазаш деш хиннав, делкъа ламаза, малхбуза ламаза, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза, Ӏуйра ламаза доагӀаш дола суннаташ да уж. Уж ламазаш де Ӏомадаргдар вай мовлат бетта. Зухьа ламазаш деш хиннав, Ӏаваби ламазаш деш хиннав. Уж ламазаш де Ӏомадаргдар вай. Ӏуйкъе бийсан гӀатте пайхамар ура этте ламаза латташ когаш десташ хиннад пайхамар. Ӏайшата шийга аьлча: «Ай, Дала хьайна хьалха дӀа мел дахачоа тӀехьа тӀа мел доагӀаш долча масала из хилча, хьай къинна гешт даь ма вий хьо, гешт даь пайхамар ма вий хьо», аьлча: «أفلا أكون عبدا شكورا؟ Иззал Дала сайна дика дича, цу Далла хам беш лай хила мегаргдий со?» яхад цо. Иштта бийсан ура этташ Ӏийкъе ламазаш дергдар вай. Пайхамар сагӀийна хӀама дӀадалийтара сутара хиннав. СагӀийна хӀама дӀадалара сомадаргдар вай. Закат дӀале яхаш, хьажолацани, мархацани, суннат марха кхабар, оршот, ера марха кхоабаш хиннав, бетта хьалхара, юкъера, эхара ди кхоабаш хиннав, юкъера 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа кхоабаш хиннав, уж хӀамаш хьадийна дергдар вай. Гешт деш хиннав, къахетаме хиннав. Цу пайхамара долаш дола хӀамаш, духхьал мовлат дешаш, яхьа ма йолаш, чай ма йолаш, дехьа къестара даргдац вай, вай де дезар фуд, хӀара хьавӀашагӀкхетача хана пайхамара оамалах цхьа оамал кердадаьккхал вайна, цхьа хӀама хьаэцаргдар вай, цхьа суннат дийна дергдар вай, цхьа хьадис Ӏомадаргдар вай яхаш, уж моттигаш вай лелайой, пайхамарца хургда-кх вай, пайхамарца гуллургда-кх вай, пайхамара дукха дешачарех хургда-кх вай. Дала царех долда вай. Из салот яхар, цох фу аргдар? Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукхагӀа салот даьхар шух, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа сона гаргагӀа хургва шух. Цун мажлис сона гаргагӀа хургья, аьннад пайхамара. Ваьча вай дукхагӀа салот доахе, салотагахьа йоккха къайле я. Из салот доахача хана пайхамара бӀаргагу вай. Вай салот доахача хана пайхамара бӀаргагу вай. Цудухьа салот дукхагӀа даха, шоаш аьттув мел ба мовлат бетта хьадукха де, пӀаьраска дийнахьа хьадукха де, кхыйолча хана чухь салот дахар дукха де. Жайнашка йоах цхьа къамаьл да. Нах вӀаший къамаьл деш хиларах тарра, наьха дегаш вӀаший къамаьл ду шоана, йоах. Наьха дегаш вӀаший къамаьл ду. Наха мажлисе Ӏохайшача, хийла вӀалла цо хӀама хьа ца йоахе, цхьа дег цун чам тӀабодаш хул-кх, адамий дегаш, бусалба наьха дегаш вӀаший къамаьл деш да шоана, йоах. Ӏа пайхамара салот доахе, хьа догги пайхамара догги вӀаший къамаьл деш да хьона, йоах. Дала цу пайхамара дукха салот даха, мовлат деша, из пайхамар дукха веза, цо леладаь хӀама хьаэца, из дӀадахьа Дала товфикъ лолда вайна.